Club Junta. Mwadzuka bwanji amayi abambo konse mene muli ife tadzuka bwino ndithu. Mawa wa lero wa pa 5 December 2025 timafuna tilankhulane zinthu ziwiri zitatu zokhuzana ndi zinthu zimene zimaoneka ngati si zinthu zoyenera kudzikambirana komanso si zinthu ngati zoti amalawi amaziona kuti ndi vuto. Komano tsiku la lero malinga ndi kudzukuta kumene kwachitika mu nthawi imeneyi tidapeza kuti lero tili nkhani zoti tikambirane amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana, nkhani zimene zili zofunikira kwambiri koma pamaso pa wanthu zimaoneka ngati zopata ntchito. Nkhani zimene tabweretsa mawa uno ndizona kuti malawi muno tili mavuto akuluakulu amene akudzudza amalawi, koma vuto limenelo limaoneka ngati si vuto loti amalawi akhoza kukambirana kapena kuti amalawi tikhoza kuwauza kuti kodi zimenezi zikulekeredwa chifukwa chiyani, anthu akudzilekerera chifukwa chiyani. Tachita mwayi kunena kuti padakali pano tili ndi boma lakumva, boma limene limati tikalilankhulira tikadandaula kapena tikauza chochita masiku awiri atatu timaona kuti anthu ayamba kutsindikira kuti anthu apamba kuti dandaula apa tione tipange bwanji pene papo. Ndiye tsiku la lero nkhani yake imene tikubwera nayo ndiona kuti m'Malawi muno anthu ambiri amatha kulankhulana motsavuta kudzera mafoni am'manja komanso ndi zipangizo zina zimene zimatenga mawu amene mauthenga kupitisa kumene tikufuna kuti mauthengawo apite, komanso kugwira ntchito zina kudzera matekinoloji amene tiliwo mdziko lino lapansi kuphatikiza dziko lathu la Malawi. Dziko la Malawi ayino kuti tingane kuti ndi chani kapena kuti tili pati sitikudziwa, koma panopa tifuna kuti tifufuze kuti tidziwe tsopano. Malawi munomo tili ndi vuto lalikulu kwambiri. Vuto limeneli likuoneka kuti panopa likukhadzikika kwambiri, anthu sakudziwa kuti vuto ndi chiyani. Zafika sono zona kuti anthu akumayimbirana foni kuchokera chigawo cha mapasti 2 koloko usiku kuzafika cha mapasti 7 mawa. Sono ikafika 7 koloko ya mamawa amafoni amavuta network, kulankhulana kosatheka, network yafika ponena kuti so osanena kuti so network is not coverage, kumangoti basi monga mmene zimakhala munthu ukamaliza kukodza umakhala kuti basi weyo so ulibenso mphamvu zoti ungafunenso kupitiriza kukodza kucha, koma imeneyo nkuti network ya mdziko. Sono timafuna tifunse kuti kodi zimenezi zimakhuzana ndi ulamuliro kapena kuti zimachitika kudzera masatellite. Ngati zili zokuti zimenezozo zimatha kukonzedwa chifukwa cha ulamuliro wa pa nthawi imene dziko limenelo anthu akukhalira, timafuna tipemphe kunena kuti inu amene mukuyendetsa dziko, kodi nthambi yona za satellite za network mafoni awo anthu kuti adzikhala kupanga communication idze, kodi vuto limeneli mumalilekerera bwanji? Vuto lakutsowa kwa network mdziko muno mumakuona bwanji inu anzathu amene makhala ndi mphamvu dzikolo amene mukulamulira? Ifeyo timakhala ndi chidwi kuona kuti dziko lathu la Malawi sikudachitike zinthu zokhuzana ndi kuti zikhoza kukhudza nthambi za network mdziko muno kukhala anthu ali stranded. Tindi tidapita ku Zambia kukaona kuti Zambia kwachitika zipolowe nditu anthu ambiri aphwanya zinthu zosachita bwino, network za ma ground andege kapena kuti ma airport, ndege zimene zimakhala kuti zinyamuke ndi kutera anaphwanya mmene kujawo ma satellite. Koma panopa Zambia tikuona kuti anthu akulumikizana mafoni, ndipo zochitika ku Zambia kudzera pa foni tikutha mazipeza soza kuti dziko lili ndi network. Sono dziko la Malawi tikudandaula kwambiri kuti network za ku Malawi kunoko zikumakhala bwanji ndi abale athuwa. Anthu akudandaula kuti ngakhale mabanki anthu akupita mmamawa mpaka na pasti 3 mpaka na pasti 7 o'clock usiku
anthu ali banki akudikirira network kuti atenge kakhobiri kawo agwiritse ntchito molingana ndi mmenenso masiku a ntchito akuyendera kuti zichitike kuti chitukuko chiyende bwino, koma kumapezeka m'mabankimo muli 0000 network osapezeka. Road block amene anthu amatuluka dziko la Malawi kupita dziko lakunja, ena amati migration, anthu akumadzunzika kwambiri nkhani ya network kupita maofesi akuluakulu amene amagwiritsa ntchito nkhani za satellite network komanso ndi zinthu zina zikumapezeka kuti kulibiretu network kuti zikukhala bwanji ndi abale athuwa. Ndiye timafuna tikupempheni inuyo a DPP, kodi mumadziwa kuti network ndi chitukuko chapawokha? Ngati mumadziwa kuti network ndi chitukuko chapawokha, Amalawi amatukuka, dziko limatukuka chifukwa cha network, ndi vuto lanji limene mukukumana nalo kuti mukonze vuto limene kuti anthu ambe kutha kumadziwa kuti dziko la Malawi anthu ambe kutukuka, kapena kuti dziko la Malawi atsogoleri a dziko la Malawi akumatha kuona chinthu chimene chingapangitse dziko kubwerera pambuyo kapena dziko kupita patsogolo. Zafika sono anzathu amene ali m'malire a dziko la Malawi ndi dziko la Mozambique, kapena dziko la Malawi ndi Zambia, kapena dziko la Malawi ndi Tanzania, kapena dziko la Malawi mayiko ake ndokhawo amene tayandikana nawo, ena ali kutali kwa ifeyo. Koma kumapezeka kuti anthu akumagula ma network matsimukadi akunja ndi kuyika matsimukadi Movitel kapena kuti kuyika MCD kapena kukayika kuti Airtel Zambia kapena kuyika ma network akunja ngati Tanzania, nkumagwiritsa ntchito pa foni zawo kuti azitha kumakumana ndi anzawo kumayimba ngati munthu ali kunja kopali dziko muno. Kodi chimenechi mukachiona ngati ino atsogoleri a dziko mukuchiona kuti chikupatsa ulemu dziko ngati dziko? Nthambi imene iyoyi mu nthawi ya kampeni anthu ankanena kuti anje kuti dzikoli Suleimani akuthawisa network ndi cholinga choti iwowo adzipanga zofuna kuti azitsokoneza anthu asamamvane, kapena kuti misonkhano ya DPP anthu asamayitolere bwinobwino, asamamve kuti mauthenga kuti chani kudzera pa intaneti pa foni. Akumahaka network kuti network anthu azizunzika, anthu nkumadanira kuti Suleimani akuononga network. Lero tikufuna tinene kuti kodi nkhani ya network imayenda bwanji mdziko ife siti kudzidziwa. Ngati pali vuto dziko ngati dziko, kapena ngati nduna imene imaona za network mdziko muno, ngati president amene akulamulira dziko lino, dziko la Malawi linadala kwambiri, tili ndi anthu ophunzira bwino kwambiri mukachitidwe kake, mayina ake opsa okhaokha mukabachula kuda kuti anthu andi maphalaphala, kuti anthu andi nkhwani, kapena kuti anthu andi ni mazuzunde awa nkhani ya maphunziro. Koma ndikufuna ndidabwe nawo kuti kodi nkhani ya maphunziro imakhala magawo angati? Ndikafika pamenepo ine ngati chilunga ndikuona ngati pena pake pakunditsalira pakwaakulu kuti ndidziwe bwinobwino kodi nkhani ya maphunziro iyi imakhala ndi magawo angati, kuti mwina mbali inayo nkora kuti kodi gawo iliso limafunika kuti lipake bwanji, chifukwa dziko ngati dziko chinthu chimene chimayambirira ndi chitukuko chimene chimabwera pa intaneti kapena kuti network coverage or country. So apapo tikuona kuti dziko linolo network ndi ili sparali kwambiri, ikuvuta kwambiri network, ikutsokoneza kwambiri. Moti apa tikunena pano ikangofika pa 69 ndiye kuti kuimba foni kukhale kwamba kuvuta ndithu, kuimba foni ku communication ikhale kuti ili sparali kwambiri. Ndiye mwina ine ndagula foni yopanda ntchito kapena kuti yopanda mphamvu nene choncho, koma anzathu amene muli ndi mafoni ngati angano mukundithandiza kuona bwanji pa nkhani ya network? Lero zimenezizo ndimafuna ndipemphe akunduna umene amaona za network, pali anzathu amene anaphunzira kwambiri amati ma IT ma IT amene wawawa tafufuzani bwinobwino kuti amapanga bwanji kuti network dziko ikhale yopanda dziko network dziko likhale kuti mulibe, zimakhala bwanji? Ndiyeno ndikafika pamene papo ndimafuna ndikupemphera anzathu amene mukulamulira dziko lino kumakra kuti aonakoni, kumakra kuti akhala serious akuluakulu ndi dziko lanu. Akuluakulu anthu anatenga mavoti mikwiti aliyense kuchita kudziwa kuti komatu profesa ane silingampezi ngakhala atakhala kuti tikufuula sangatimve, ali kutali kwambiri mavoti ake, anthu ampatsa mwaunyinji. I know kuti nkhani za intaneti dziko muno zikuyenda bwanji.
nkhani za intaneti zikuyenda bwanji? Ine ndakhala ku banki 2 days 3 days network palibe mpaka kufika tsize zotera kuti ATM ndikumabwera zilankhulo za nyuwani zoti aliyense sana angakhala adapita ku sukulu kulephera kuwerenga akuti zimene zikupezeka chifukwa choti network yatsokonekera. Kodi nkhani zimene zakuluakulu mukuziyendetsa bwanji mdziko muno? Ine ndikuona ngati pena pake pali kulekelera kwambiri nkhani za network. Nkhani za network ngati simuzitenga bwino amayi abambo dziko likugwa. Taonani ndimanena kuti kodi maofesi mwapedzawa munasiya zaka chamba 2020 mwadzabwera kuzalwa mu maofesi mja 2025 zaka 5 zimenezi sibudali maofesi. Kodi ndi chifukwa chani maofesi mwakhala inuyo kungopeza maofesi wanthu kumangogwiritsa ntchito kakati? Kodi network imene amagwiritsa anthu amene wawo pa zaka 5 idzi mukuzidziwa? Kumakra ndi likulu la dziko limene lijalo. Intaneti ya dziko ngati mungakhale anthu oti simukutengapo gawo kuona kuti pa intaneti pakuchitika bwanji, muzapezeke tsiku lina lake dziko lino anthu asiyana kumvana muzochitika china chilichonse chabedwa. Chifukwa kunjaku kuli anthu ophunzira kwambiri, ngakhale banki simafunika kuti izikhala 4 to 3 days network kulibe. Ma akaunti awo anthu ali ndi mabiliyoni mabanki kumapezeka kuti munthu wa ndalama zambirimbiri akulephera kutenga ndalama nkhani network kulibe. Muzapezeke kuti anthu akuhakani mabanki mwanu mudzotse ndalama achosachosa inu osadziwa kanthu, kuzapezeka kuti inuyo dziko anthu osatsauka. Ngati nkhani ya network simuyitenga bwino amayi abambo, dziko likugwa. Apa ndimafuna ndikutengereni pa nkhani yaying'ono ngati imeneyi. Ndibwerenso ndi nkhani zina zikuluzikulu zokhudzana ndi mmene dziko limayenda kukhalira. Koma ngati nkhani ya network simuyitenga bwino, tsiku lina muzapeza mabanki mwa anthu achosachosa ndalama monse mulibe ndalama, chifukwa muziwe kuti ndalama ndi mafiga. Izi zimene zimakhala ngati ndi ndalama timawerenga zikwati wakuti zimene zija zimabwera pambuyo pa network kukupangani recognize kuti inuyo ndalamazo zachitira umbo network pa internet zapeza kuti inudi dzina lanu ndi ndalama ku account. Koma ngati atakhala kuti anzanu akuphunza anzanu amene ama internet amene akudzoza, muzapezeka kuti mdziko muno mulibe lo wantambala lo covid lilibe. Tsono ndikafika pamenepa ndikufuna ndikupempheni inu a DPP kuti mukhale ndi chawi chomaona zinthu zimene zimapangitsa dziko kuti litukuke kapena kuti dziko ligwe. Inu ndinu anthu amene anthu akukhulupirani kwambiri A to Z 100 200 kupambana pa 100. Taona ni mavoti aja tinapeza anthu anatikira 60+1 inu munapeza 90+1. Mukhoza kudziwa kuti anthu anatembenuza chichopa cha 60+1 chija kusimikizirani kuti ife tikufuna DPP inu mulowe mboma. Sono mukukhala ndi mantha mwina ndikupange ndi polish up pang'ono. Taona ni mmene anzanu akumabwalo za milandu mmene akukupotokolerani anthu oti ali milandu mikwitimi milandu yoopsa kwambiri akumakuwuzani kuti awaya inu kukhala chete kukhala ndithu kukhalika chete. Mukhalika inu a DPP ngati mwina mange matswano otsakuona tapitani kuchipatala akupangeni scanning m'matsomo muone kuti dziko li anthu akupanga chiyani. Inu dziko akupanga chiyani? Inu simungakhale mdziko koma ogwira nawo ntchito ali adani anu, inu nkwati mukuyendetsa dziko. Mungalikwatitse dziko inu? Ndi mawu amene wandifuna ndikupatsireni kudekha kwabwino pamene audio imwamvera munkhani zikuluzikulu zofuna kuti inu muchirumutsepo Malawi kuti ambe kuona kuti network ku Malawi kulibe. Ngakhale kuimba foni yaying'ono anthu amati amafoni akulu samagwira network, koma kuti muimbe foni yaying'ono inu sizikutheka. Sizikutheka mkomwe zimene sizikutheka. Ndiye kuti mupange download nkhani kuti muone kuti anthu akuti chani dziko likapena kuchitika chiyani. Sizingatheke. Inu bakhala ndi choncho anthu akubwitikani muonanso kuti anthutu akupanga zinthu kunjaku anthu opanga zinthu zikuluzikulu kwambiri, koma inu mwangokhala basi bola basi inuyo zikuyenda kuti muli mapano. Koma inu dzina langa ndine Mr. Chilungamo. God bless you. Thank you very much indeed.